Tikulandireni kwina kuli konse kumene mukuonera kanema wa Mzati ku program yathu ya tsiku la lero ya Nzeru za Munseu. Tsiku la lero ndi mzinda umene wa BLANTYRE umene tikhayi ndithu tikucheza ndi madolo mashasha osiyanasiyana amene akupezeka m'misewu ya mzinda umene wa BLANTYRE. Tsiku la lero tikhayi ndithu tikukambirana kunena kuti madolo amenewa atithandize kalembedwe ka mawu kunena kuti BLANTYRE. Mwachidule atitchulire spelling ya mawu amenewa olemba kuti BLANTYRE. Dzina langa ndi Grace Lingani, pakamera pali Francis 7 ndipo mkonzo program iyi ndi Eva Simarola. Ndikupempheni kuti mukhale pomwepo ndikupitirira ndikuonera program imeneyi pamene tikhayi tikucheza ndithu ndi makosana amenewa. Mulendo wangatu wojambula program imeneyi ya Nzeru za Munseu ndikupitirira kukumana ndi anthu osiyanasiyana. Apaso runda kumana ndi Elia Mbanda. Elia Mbanda muno mzinda BLANTYRE kupezekamo chifukwa chani? Kupezekamo chifukwa ndi magwira ntchito za minibus. Okay, akuti amagwira ntchito za minibus. Ndimangofuna mwachidule munditchulire kalembedwe kapena kuti spelling ya mawu kuti BLANTYRE. BLANTYRE ndi mina nayankhulira zanga. Ndi makhala bize. Nthawi yocheza ni munthu sinimakhala nayo. Nzanu wake kuti palibe papo nzanu. Zanga wina so wachoka pompa makamba za spelling ya. Koma mutu utikoza kungu wacho se. Ineyo ndimafuna inuwo munditchulire. Zimelana nena nzanuyo. Anachula kale. Koma kusadziwa kufa komwe ndithu. Mubwerezeso. Singatheki kuti basafuso langa. Chabwino anzanu takunena kuti ndinoyimba. Then ufuna munimenyereko ka freestyle. Freestyle ndiri kumenyera. Pamene potu musayiwali muneneso kuti aching'aning'ani. Yambani. Nyimbo yanga ine. Ndiri nyimbo zanga. Sechiluka. Koma ndikumenyera ni imodzi. Imodziyo. Ayamba kale kuyimba arati. Ine ndifuna mundiimbire inuyo. Onani ni konkoeri chanu dalalaula muleni moyo oyipa ndivini kabe limango kala muzimu osaziwa muli anthu ina asanji ondikumba Za security za secure sikweni kweni. awali yoso sanchichi Chabwino ndathokoza kwambiri chifukwa cha nyimbo yanu yabwino komanso kusangalala kuti tacheza nanu. nezatira bomba Akagulire mano mkamwamo ndi yako imeneyo. Chabwino tikulandireni kuno konse kumene mukuonera kanema wa Mzati tikupitirira ndi program imene ya Nzeru za Munseu. Panotu tili mu mzinda umene wa BLANTYRE umene tikupitirira kucheza ndi madolo mashasha amene amapezeka mu mzinda umene wa BLANTYRE. Muchithunzi mutu mmene mukuonera ndi dolo amene ase sinako ndani. Zanga ni chiku. Apa ndiye wacha. Chiku kuna BLANTYRE umatani. Ni makira makani. Siyangana kamera. Ino ndo makani. Waganyu? Chabwino. Kumasiza makani. BLANTYRE Sikwa moyo chali. mukugwira maganyu kwa saka singati. Zaka ziwiri. Zaka ziwiri. Aya adastudu. Mwachidule ndimangofuna munditchulire spelling ya mawu kuti BLANTYRE. Msiyangana kamera. BLANTYRE, spelling of BLANTYRE. B L A N T R E. BLANTYRE. Okay. Tabwelezaso. Tabwelezaso. Spelling Samvaso. BLANTYRE. B L L A N N T T R Y. Zose. Chabwino ndathokoza kwambiri chifukwa cha nzeru zako shasha. Awakati tikhayi tikupitiriraso kucheza ndi anthu osiyanasiyana muno mzinda wa BLANTYRE. Zikomo. man. Tikupitirira kucheza ndi anthu osiyanasiyana muno mzinda wa BLANTYRE pamene tikufuna tidziwe kuti kodi dolo shasha katakwe Munseu muno wa BLANTYRE ndi ndani. Chabwino apatu muchithunzi mmene mukuonera ndi dolo wina amene ticheze naye kufunsana mafunso awiri atatu pofuna kudziwa kuti nazo kuti atithandize kodi spelling ya mzinda wa BLANTYRE timalemba motani. Choyambirira ndi kudziwa
Ine ndi Stephen Mandala. Chabwino, ine dzina langa ndi Grace. Stephen muno mu mibawa ku Blantyre kutani? Abana pande kulana business ndigulisa masikumba mmene mukuonera apa. Chabwino akugulisa masikumba muno mu mzinda wa Blantyre. Sindikuziwa kunena kuti business yako wakhala ukuchita muno mu Blantyre kwa miyezi ka zaka ka kwa nthawi yotuluka motani? Pano pande 2 years. 2 years. Ngati mwakhala ndi mu mzinda wa Blantyre munomo 2 years kuchita business. Zikhala zinthu zosavuta. Ndifuna mungonditchulira spelling ya mawu kuti Blantyre. Okay, ndizosavuta zimene. B L A N T Y R E. Kachwiriso. B L A N T Y R E. Yes. Kanena kuti chani? Blantyre. Chabwino ndathokoza tu kwambiri nzanga. Zikomo kwambiri. Ndikufunira business yopambana. Maka. Zikomo. Tikupitirira tu kucheza ndi anthu osiyanasiyana muno mu mzinda wa Blantyre program imene ya Nzeru za Munseu. Mene mukuonera chithunzicho ndanotu ndafikanso malo ena pamene ndakumana ndi nzangayu amene tikha ndithu tikucheza naye kufuna kudziwa kunena kuti kodi dolo kapena nzeru zake za Munseu ndi zotani. Chabwino choyambirira ndikudziwe dzina. Zina langa ndi Stanford Shower. Stanford Shower. Yes. Ine zina langa ndi Grace Lingani. Stanford uno muzinda wa Blantyre umatani? Nomine ni matamangamo kabaza. Okay, amatamanga kabaza njinga imene ya moto. Chabwino monga ndanenera kunena kuti katikati mwa program imene ya Nzeru za Munseu. Inetu Stanford ndimafuna ndidziwe kunena kuti muno muzinda wa Blantyre wachitamo business kwa nthawi yotuluka motani. Za business kuchuluka nthawi imene ndapanga business nomwe ndiochepa kwambiri. Ndiochepa kwambiri. Ndayamba kumpano. Okay, chabwino. Ndimangofuna mwachidule unditchulire malembedwe spelling ya mawu kuti Blantyre. Blantyre. Okay. B L A N T R E T Y. Yeah. Blantyre. Okay. B L Yes. A N B L A N T Y. Zimamveka. Mamwende. Y. Chabwino spelling ya Blantyre malingana ndi Stanford. Ndi imene wachulirapo. Bwerezanso Tana nani? B L A N T R E Y. Chabwino. No. Mene modu ndi mene wa nenera Stanford kuti Blantyre timalemba modelomo. Sindikudziwa kunena kuti inu pamenepo mukuti Blantyre timalemba motani. Takhani pomwepo ndikupitirira kuonera program imene ya Nzeru za Munseu pamene tikupitirira kucheza ndi anthu osiyanasiyana kuti ziwitsa za malembedwe amawu amene wa Blantyre. Tikupitiratu ndi program imene ya Nzeru za Munseu. Program imene timakhala tikucheza ndi anthu osiyanasiyana mu mzinda komanso m'misika yosiyanasiyana kuno ku Malawi. Tsiku la lero tili mu mzinda umene wa Blantyre umene tikhala tikucheza ndi madolo mashasha amene amapezeka ma street Blantyre. Abatu ndafika pa malo ena pamene ndakumana ndi madolo amene mukuwaona mu chithunzi. Choyambirira ndikudziweni. Ine ni McDonald Matias. Muziyangana nyamata kamera. McDonald Matias. McDonald Matias. Meneko. Shaibu Makwira. Shaibu Makwira. Makwira. Meneko. Vincent Taumbe. Winner. Vincent Taumbe. Komanso Charles. Chabwino. Inetu anyamata ndakupezani katikati imene mwa program imene ya Nzeru za Munseu. Sindikudziwa kunena kuti muno mu mzinda wa Blantyre mmachita chani. Magani. Yeah. Kumeneko. Basi chimodzimodzi timaweka makanyo down.
chimozimozi chabwino sindikuziwa kuti Blantyre mwakhala mu nthawi yaitali motani. It was 5 years. 5 years. Around 3 years ago. 3 years. 4 years. 4 yeyears. 5 years ago. 5 years ago. Akhala Blantyre for 5 years ago. Chabwino. Nimafuna mundichulire kalembedwe kamawo kuti Blantyre. Ndimafuna mundichulire kalembedwe kamawo kuti Blantyre. Kalembedwe kamawo kuti Blantyre. Yes, spelling yamawo kuti Blantyre. B R A N T Y R E Blantyre. Anthu akumatero Chabwino. Tibwera kumeneko. Chimozimozi B R Ero kani ya Ero B Ero T Y kuna kubasa senda iwala. Chabwino mmene mutundi mmene tachezera ndi makosana amenewa inetu ndithokoze kwambiri kunena kuti mwatigayira nthawi yanu tacheza tasangalatsana. Abantu mundilole kuti ndipitirire kucheza ndi makosana ena amene akupezeka muno mu mzinda wa Blantyre. Chabwino monga ndinanenera muja kuti tikhaire kucheza ndi anthu amene amapezeka mu mzinda umene wa Blantyre kufuna kuona kunena kuti kodi kaganizidwe kawo kapena kuti nzeru zawo za mu mzinda umene wa Blantyre zinazama potani. Chabwino muchithunzi monga mukuona ndakumana ndi makosana amenewa. Choyambirira ndikudziweni. Ine ndi Shadrack Matiki. Ine dzina langa ndi Grace Lingana. Chabwino, Shadrack Matiki, muno mzinda Blantyre mukuchita mochani? Muno ndimapanga business yakabaza. Business yakabaza. Njinga ya moto yakabaza. Yeah. Chabwino, mwina business imene mapanga kwa nthawi yochuluka bwanji kuno Blantyre? Amani kuti 3 years. Zaka zitatu. Chabwino, nimangofuna mundiuze kunena kuti mundithandize kalembedwe kamaonena kuti Blantyre. Spelling ya maonena kuti Blantyre. Yes. B L A N T Y R E. Chabwino mundichuleso madera atatu amene amapezeka mu mzinda wa Blantyre. Machinjiri, Ndirande, Chilobwe. Chabwino ndathokoza kwambiri chifukwa cha nthawi yanu kuti tacheza ndithu program imene ya Nzeru zapansewu. Pitirirani kuonera program imene ya Nzeru zapansewu pamene tipitirira kucheza ndi anthu osiyanasiyana amene ali mu mzinda wa Blantyre. Abaso ndakumana ndi mnyamata wina amene tikhale ndithu tikucheza naye program imene ya Nzeru zapansewu. Chabwino choyambirira ndikudziweni. Ine Emmanuel Nkandawire. Muno mu mzinda wa Blantyre amachita chani? Amaendesa njinga. Mwina muda ndiuzapo malamulo awiri apansewu maka kwaoendetsa njinga amene mumadziwa. Kuti ukafika pa maroboti ukaona saini yoti yaonesa ledi kuyenera kuti uyime. Yes. Then ukadikira kuti yaonesa ngati green light kuyenera kuti unyamuke. Njinga mwaendesa kwa zaka zingati muno mu mzinda wa Blantyre? Apapa ndi 2 weeks now. 2 weeks. Chabwino tandichulirani spelling ya Blantyre. B L A N T Y R E. Zabweza niso? B L A N T Y R E. Anthu akumatero Chabwino ndathokoza chifukwa cha maganizo anu komanso nthawi yanu kucheza nane program imeneyi. Zikomo kwambiri. Mene moto ndi mene tikuchitira program imeneyi ya Nzeru zapansewu muno mu mzinda wa Blantyre. Takhala ndi pomwepo. Opitirira mulendo wanga wa program imeneyi ya Nzeru zapansewu ndakumananso ndi makosana awiri amene mukuwaona muchithunziwa. Choyambirira ndikudziweni.
Isa Marola. Isa Marola. Yeah. Kumeneko. BL1 Apa ndio watatu. BL1 Yes. Mwachenadu kwambiri. Ineso mafuna kanga ndivyo. Bali bebe take. Azinu zinsokolele mango pesa hapo ndio hapo. Okay, dabeni. Ineno mafuna ndiziwe unena kuti muzinda una Blantyre mupeze kama chifukwa chani. Ndi momwe timapangira business. Business mapanga business yanji. Timapanga business ya minibus. Lese mukona minibus ena apanga parki apanga chani. Timakati kwa ndikodi zikuyenda bwanji kumbali ya nyamato kanga ta minibus songo sokonezi. Okay, dabeni. Kumeneko. Ani jimo zimwe anakolowa. Chabwino. Ninkolo wanga mene. Business imene imwapanga kwa nthawi yochuluka motani muno muzinda wa Blantyre. Business yotola town yoite na minibus taipanga mena kwa zaka 40. Chifukwa chona kuti kubadwa kwathu takulira mazi momuno. Lero tikamaona songa tazipatu ngatawawa kupitiriza zomwe tinkapanga ife. Timakhala onyadira chifukwa timazoti kusintha kudakalipo. Chabwino. Maela amene mwachenawe ndati myanji. Amene wanu anyasa big bullets. Nyasa big bullets. Yeah, mai. Tandichulani player mmodzi wa nyasa big bullets. Mabulea nenda mbembe ndio roba na ngoti mwose basi nyasa. Faida kacho mabulea ndio akuyisa ndichula uri na azodanda wo. Sopono zanu zimene mwayamba pazi ine mundichosemo. Koma ngwachula wose basi. Ndemu yangane ukumuchule wose. Okay. Ngati kumene kuchako litamachula zokuti kuli mabulea ambiri kuti tayambe apati roba. Pamene potu musayiwali muneneso kuti aching'aning'ani. Koma ngoti mwayo so bullets basi. FC. Koma kusadziwa kufa komwe ndithu. Yeah. Ine ndimafuna Mungu anichulira dzina la munthu. Bulea amene nkankonda ne perasiya. Mukumuti ndani uyu? Uyu mumuti ndani? Ndani. Fisha kondoe Kenan. Madala machini. Kumene kujeze imene mwavalayi ndiyati myanji. Ndiyati mwene mukona ndi England. Inu watu mukuoneka kuti zakunjazi mazitsana. Kuriyo kuti neso nchotima chisarani. Okay, dabwino. Ife tikupanga za mzinda umene wa Blantyre. Munalichulira ko spelling ya mawu Blantyre. Blantyre. B R Y B R A Y. BRAY. Spelling ya Blantyre. Oh. B L L A N T R E Y. Tabwaza niso. B L N T R E Y. Pamveka banja? Zose. Chabwino kumeneko. Kama. Achuladu spelling ya Blantyre malingana ndiwo. Inuso ndifuna mnichulire spelling. Ine sikusini napite ka. Kusini napite. Modi kalembedwe ka Blantyre simu. Sinzi nanga. Tani wara manena bomba inu simu nanga. Si namba. Ndeta bweleza nzina. Singakwanisi. Ni marama amene. Kusadziwa kufa komwe ndithu. Chabwino tathokoza kwambiri chifukwa cha maganizo anu mutithandiza ine amene sindikudziwa kalembedwe ka Blantyre komanso anthu ena kuti tidziwe kulenga khali mangotwa wona Blantyre masiku kulembako zomotoka zokhazo Musapite kutali hata watu. Chabwino nene mwandu ndimene tachezera ndi makosana amene wa program imene ya Nzeru za Munseu tapitirani kuona program imene ya Nzeru za Munseu pano pakane wa Mzati koma sina sanzikane ka. Okay. Komano madiraso munakene tisanzikane ndine. Chabwino kama nachula za potiriza bosiza bene amatero ka timango da abwari kuti munyamuka Mwana usini. Okay. Pamabwera soena. Usini mpore vera unyadirani. Zino ngati zimasowa. Kuti anthu kubwera. Kumazana panga yonchi. Mukabwera ife masangalala. Muona apa. Sinaje of course losima kumara saka barakura basi. Mbese sa. Tikupirira ndi program imene ya Nzeru za Munseu muno muzino wa Blantyre. Mulendo anganda kumanaso ndi makosana awiri amene kwaona mu chituzo. Chayambira ndi kudziwena. Ine ndine tuwazi wakabaza pano pavani mali. Leka kuti mwina mapepetulidwa koma simukuzi. Tuwazi wakabaza pavani mali. Kutawo nili kumene kumutala.
Mankula ngata kugwa motengo bwana. Chabwino kumeneko. Nene legend G-boy Chilimwe aka Kavaki. Legend G-boy Chilimwe aka Kavaki. My dear beloved, I am not the man that someone can play with. Okay, chabwino. Muzida Blantyre mukupezeka mu chifukwa chani? Fenda njinga pano pamusi pano. Njinga? Kumene kusa chimazimozi. Muno tikupezeka ifanya mavuto. Muzizi kwenda nichani nabo mayima muno town. Kuti zisakaja kuja siku ndi siku. Tili mabanja amene mayang'ania manyumbako. Mava mwina ningo kusiyana iri mugambirane awiri so. Sindikuzoza uri muzinda uno Blantyre makalamu kapena makalamu kuchita ama business osiyana-siyana kwa nthawi yochuluka mota. Apa ndikuteneyo 4 years ndili patala apo. Kumeneko? 3 years. 3 years. Chabwino. Kodi makhalitsa. Ndidzizoza uri funso likhala osavuta kwambiri. Mangofuna mulichulireko spelling ya maori Blantyre. Iwe simadziwa. Bakana mu Africa sasa oi malini. Ndine Jones. Iye spelling akunia simadziwa. Kusadziwa kufa komwe ndithu. Blantyre simadziwa mawako. Simadziwa. 1000 afu. Kubeni mutu wanu magwira. Blantyre. B L A N T Y L E. Kabaiza niso? B R E. I mean B O. Blantyre. B L A. Yeah, B L A N T Y L E. Blantyre. Chabwino. Adiza. Ndimomemo? Ndimomo ndimukuziwa mese ndimomo. Okumalibe pa pene alemba Blantyre one. Chabwino. Leka kuti mwina mwapepetulidwa koma simukuziwa. Chabwino potsirizira penipeni. Mwanena kuti mumayendesa njinga ya moto eni? Lamulo limodzi la Munseu la njinga ya moto limene mukulidziwa. Kwenda mosamala. Kwenda mosamala. Lowa ni nyumba mpite mkatenge mwa. Kwenda mosamala. Kusata malamulo a Munseu ndilamulo omwe zimene maliziwa ine ndili. Limene lolo kupewa ngozi fanza toena ali kuchipatala chifukwa chosasamala. Potsirizira penipeni mutikumbutsa dzina komanso chimene inu mumachita muno muzinda wa Blantyre. Ndikuti ine ndifada tuwazi wakapaza amayima patala pavani mali waizwa. What is scandal? Legend G-boy aka Kavaki. Chabwino ndathokoza kwambiri makosana achifanya nthawi yanu yopambana imene tachezera limodzi. Lemon sister. Mmene motu ndi mmene tachezera ndi anthu osiyanasiyana muno mu mzinda wa Blantyre. Program imene ya Nzeru za Munseu pamene timafunsa ndithu kuti atitchulire kalembedwe kamaonena kuti Blantyre. Chabwino mawu onena kuti Blantyre timalembapo yamba ndi B L A N T Y R E. Blantyre. Ine dzina langa ndi Grace Lingani. Pakamera panali Francis 7 ndipo mkonzi wa programu iyi ndi Eva Simarola. Chimene mungachite pitirirani kuonera akanema wa Mzati ndi maprogramu otsatira amene timakupatsirani pakanemayo.